Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Irresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakalagip kadin nga agawid ta addan anakna? No ania ketdi ti trabaho ti nangisukatanna kenka? Mabalinyo met a damagen ken ni Lani, ta amangan no ammona, nanang. Padasek ti agdamag ken ni Lani. Bareng ammona no ania ti trabaho ti lalaki. Ala, baybay-anyon. Amangan no nadurduras ti biagna ngem datayo. Isu nga insukatnak. Ay, diak met mamati a nadurduras ngem sika. Pagkunaanyo? Sakbay ngamin a napan kano ni abalayan idiay siudad, inlakona ti kakaisuna a dingwenda. Nakita kano ni Lani ti panangilakona. Amangan met no pagplete ken pocket money-na, nanang. Sinalbag ti kastoy. Kanayonak metten nga agmalas. Awan pay panangabakko. Oh, ania ngata aya ti aramidek tapno agsuerteak met? Manipud nagsikog daydiay a babai, awan pay panagsuertek. Oh, diaske ketdi. Malasa ket ti tinugawan daydiay a babai. Makitak ket simmarantaka met. Ania ngay ti kuna ti doktor? Mabalinmi kanon ti agawid, Sisa. Ngem dakkel met ti mabayadan. Kasano daytoyen? Mapan makisarita ni Nana Cora iti opisina ti DSWD tapno tulongandakayo. Isurom man ngarud kenkuana ti opisina ti DSWD? Wen, sige. Ngem, mapankami koma pay idiay boarding house-mo. Ammom met a nalipit idiay. Kaasi ti ubing no umaykayo pay idiay. Maymayat laengen no iti lugartayo ti pagdiretsuanyo. Ngem, kasla mabainak pay la nga agawid idiay. Iti damo laeng a pagsasaritaanda ti napasamak kenka, malipatandanto met laeng. Maymayat koma no ibatik pay la kenka ti anakko. Tapno agballigiak iti planok ken ni Bantor. Ammom, Edna, atapek pay ketdin a kasta ti napasamak kenka, tapno saanmo a maaramid ti madi a panggepmo. Ania kadi ti pampanunotem, anakko? Ay, imbag la ketdin ta naanus met ti empleado idiay DSWD. Tinulongandak ket nalpasen ti amin. Mabalintayo ngaruden ti agawid, nanang. Wen, anakko. Napan nangala ni Sisa iti taksi, ta itulodnatayo kano idiay paradaan nga agturong idiay lugartayo. Nabayag metten a diak nagaw-awid idiay lugartayo. Adda metten nagbaliwanna manipud dika nagaw-awid. Ania koma ngay ti nagbaliwanna, nanang? Adu dagiti dimmadakkel a babbalay idiay. Maysan ti balay ni Bantor kadagiti kadakkelan. Ti met balaytayo, ti awan pay aasensuanna. Nabaliwan ti balay ni Bantor, kunayo, nanang? Isun ti kadakkelan ti balayna idiay lugartayo, anakko. Ay, no saanka koma a danga, balaymo koma met daydiay. Ala, umaykayo, nana, ta itulodnatayo idiay paradaan. Ne, inayadem ti umuneg, Edna. Saan a bale, ta siak met ti nakasaklot iti ubing. Wen, nanang. Sige, ta siak metten ti mangbaggat kadagiti gargaretyo, nana. Ay na, agyamankami, balasangko. Dakkel ti naitulongmo kadakami manipud adda ni Edna ditoy ospital. Saanko a mabalin a baybay-an ti gayyemko, nana. Awan sabali a pagkamanganna ditoy no di siak laeng. Ay, nagsayaatka a gayyem, balasangko. Ni Apo Dios ti mangsubalit iti kinaimbagmo. addatayon ditoy lugartayo. Makitam kadi ti dakkel a balay iti ayan ti sigud nga inaladan da Bantor? Nagdakkel a balay, nanang. Uray dagiti kaarrubada, dadakkel metten ti babbalay idiay. Diay ngarud kunakon, datayo laengen ti nagtalinaed a bassit ti balayna. Nanang. Pakitaam iti nasayaat ni Bantor, ken dumawatkanto iti pammakawan, tapno malunag ti pusona, ket mapakawannaka met laeng. Sige, nanang. Ikagummaak a yalis ti alipusposna. Wen, anak, dayta ti aramidem. Inton naan-anayen ti kinapigsak, mapanak idiay balayna, nanang. Wen, anakko. Masapul a mayalismo ti alipusposna a kunam tapno adda pakairanudam. Damagko nga adda kano metten ditoy lugartayo ni Edna. Kaduana kadi ti lalakina, nanang? Awan kano met ti lalaki a kaduana a simmangpet. Isuda kano laeng iti inana, ken ti ubing nga anak ni Edna. Ne, kitaenyo, ha? Amangan no alaenna ti anakko. Ay, saan met nga agbalin. Bilinek ti ubing a saan a sumurot kenkuana no umayna alaen. Wen, nanang, saan a rumbeng nga alaenna ti ubing. Mabalinna laeng a bisitaen, ngem dina mabalin nga ikuyog idiay balayda. Awan ti ipakanna idiay balayda. Ay, unay la ket ti inar-aramidmon, Edna. Napanka laeng idiay siudad. Insukatmon ti asawam? Kunak a no nasaysayaat daydiay, ta ub-ubing. Ngem, ad-adda met gayam nga awan manaknakemna. Nagpadaanyo nga awan manaknakemyo. Nailako ket a dina oras ti kakaisuna a dinguentayo. Kua, tatang, ikagummaak nga allukoyen ni Bantor tapno agdennakami met laeng. Mangnamnamaka kadi nga awatennaka pay? Nalaka laeng a pusipusan ti alipusposna. Makita a no agballigika. Praktisem ti ibaga ken aramidem iti sango ni Bantor tapno awatennaka met laeng. Nakasaganan a ti ibaga ken panag-artistak tapno maallukoyko, nanang. Ala, lalaingem, anakko, tapno agballigika. Masapul a dakayo met laeng ti agdenna, ta agassawakayo ket ngarud. Dikay agdanag, nanang. Masiguradok a kayatnak pay laeng ni Bantor. Sapay koma ta agballigika. Awirek pay ti ubing. Alaem no addakanton idiay. Wen, nanang, no makaunegakton idiay a balay, awanton ti maaramidan ni Bantor. Ta siakto metten ti reyna idiay a pagtaengan. Ita laeng a makitakayo, manipud simmangpetkayo a naggapu idiay ospital, nana. Apay, sipsiputannak kadi? Ha? Saan met a, nana. Agdamdamagak laeng. Kunak ketdin no dakayo met ti naisukat a nagsakit. Saanak nga agsakit, ta nasayaatak a tao. Ah? Ti kadi agsakit ket dakes a tao, nana? Aha. Ay, awan ti imbagak a kasta. Lakuannak man ketdi iti pagrikadok. Ay, kumusta met ni Edna ken ti anakna, nana? Nasayaatda met. Saan kadi nga umay met ditoy ti ama ti ubing, nana? Awanen ti ama ti ubing. Diak ammo no sibibiag pay wenno saanen. Imbag man ta immaykayo ditoy istor, nana. Adda kadi ibagam? Kasla man sabali ta isemmo. Ay, kagapgapu ni Nana Cora ditoy, nana. Apay kadi no naggapu ditoy? Dinamagko ngamin no umay ditoy ti ama ti ubing. Kunana nga awan kanon ti ama ti ubing. Ania? Awanen ti ama ti ubing? Nay, ania ti kayatna a sawen? Dayta ngarud ti saanko a maawatan, nana. Pimmanaw met ngamin idi naibagana dayta. No aniaman ti pakasaritaan ti biagda, Awanen ti bibiangtayo kadakuada. Pribadoda a biag daydiay. Ha? Wen met ketdi a, nana. No apay ngamin nga interesadoak a mangammo no ania ti kabibiag ti padak a tao. Banag a saan nga umno. Nay, kadigdigosmo met, anakko. Ken mayat man dayta bestidam. Nagpintaska iti dayta a kawesmo. Ita ti umuna nga addang, nanang. Aramidekon ti rumbeng. Mapanka iti dakkel a balay? Wen, nanang. Ket ipasiguradok, ayawidko ti balligi. Ala, inka ngaruden. Awan ti opisina ita. Sigurado nga awan trabaho ita ni Bantor. Isu ngarud nga iranak ti mapan idiay dakkel a balay, nanang. Ala, aggunayka ngaruden. Magagaranakon a makakita iti panagballigim, anakko. Papananyo kadi ti anakko, nanang? Adda mapanmi gatangen nga aramatenna idiay pagadalan. Sige, nanang. Igatanganyo man ngarud iti kasapulanna. Ay, wen, anakko. Kanayon met a dakami ti agkuyog a mapan gumatang iti aramatenna. Adda kadi pay kuartayo? Saanko pay a nagastos amin ti intedmo, anak. Isu ti aramatek a panggatang kadagiti kasapulan ti anakmo. Imbag la ketdin ta addakayo a mangtamtameng kadagiti kasapulan ti anakko, nanang. Nakitak a nagbiste ti anakmo a rimmuar. Mapananna kadi manen daydiay? Mapan kano dumawat iti pammakawan ken ni Bantor. Mabalin a mapakawanna siguro. Ngem no agtiponda pay, ay, awan lat ammokon. Sika met. No napakawanna, di kaawatan nga agtiponda manen. Ay, diak man ammo kadakayo nga agina. Mangnamnamakayo iti imposible. Asino ngata ti umay ditoy balay? Awan met ti ammok. Mabiit laeng, umayen. Ha? Sika? Nagpintas metten. Bantor, dina kadi paunegen? Napateg ti pagsaritaanta. Ha? Sige. Umunegka. Ditoy uneg ti pagsaritaanta. Ay, agyamanak. Bantor, pangaasim ta pakawanennak koma. Nakulaapan ti panunotko iti kallabes. Ne, apay nga inarakupnak metten? Inturturedko ti immay ditoy. Gapu iti nalaus nga iliwko kenka, ken iti anakta. Nagbanglon ti salbag. Sika kadi ti nangibaon iti anakmo a mapan idiay balay da Bantor? Insukatna, ita, agsubli. Bukodna a nakem, bareng agsinnublianda nga agasawa. Bilibak met a iti kinapuskol ti rupana a napan idiay balay da Bantor. Awan dakesna, ta agasawada met. Ken puotem toy ibagak. Makaunegtayo met iti daydiay dakkel a balay. Ay, dikay la agbain. Ambisiosa. No saan koma a nagaramid iti maikaniwas, saan koma a gumawgawawa ita iti kaasi. Imposible a pagkedkedan ni Bantor ti kinapintas ti anakta. Alan a, Bantor, my love. Pakawanennak metten a. Dika kadi mailiw kaniak? Nairut unay ti arakupmo. Imbatannak pay. Saanka nga imbatan no dinak pakawanen, Bantor. Sige, pakawanenka. Imbatannak ngaruden. Agpayso, Bantor? Napakawannakon? Wen. Ngem dina kayat a sawen nga agtiponta pay. Pakawanenka. Ta dimmawatka ket ngarud iti pammakawan. Ania? Pinakawannak ngem saantan nga agdenna, kunam? Manipud iti pimmanawka, nairuamkamin iti anakko iti kaawanmo. Bantor! Agmaymaysaka a pimmanaw. Ngem idi nagsublika, addan kaduam, ti anakmo. Pinanawam kadi ti amana a kas iti inaramidmo idi kaniak? Saan a siak ti nangpanaw kenkuana. Isu ti nangpanaw kaniak. Isu nga agsublika kaniak, kasta kadi? Ladingitek. Ngem isu ti rumbeng a pagsubliam ta ub-ubing. Bantor! Silulukat ti ruangan para kenka. Ngem agsublika iti nangisukatam kaniak. Saan a bale, ta napakawanka a kas iti kiddawmo. Ania, napakawannakan? Mapankan iti dakkel a balay? Wen, nanang. Apay ngarud nga agsangitka nga idanga? Gapu kadi iti ragsak, ta pinakawannaka? Pinakawannak, ngem dinakon kayat. Dangngaak ngamin a talaga, nanang. Ay na, saan ngamin a naimpusoan ti panagkiddawmo iti pammakawan. No di ket gapu iti ambision. Kayatmo laeng nga agreyna iti balayna. Agbaliwakon. Bareng maayatnak pay ni Bantor. Maamirisko itan ti madi nga ugalik. Maamirisko itan ti kinadakesko. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Iresponsable nga Asawa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.